احمد نوچرا روزش ماوش بو تماشاکنی دلالی ما به بولتن نوی او روزیش مارا پیایی نیادن مای دلال گرودخانه اورمیده گریو ویشانی تپشتیان سیاسی رامنو حتی بین را کردستان جیکی ولات و تبری ولات ماننی اب پاشتاینا به نمایشان پاشتانی نخورداینا تپشتیان حتی بین را حرکت جنیان ی کرد کجکزی اب جودا مستاین ونگا وایروتشی خورداینا زندان اورمیده و رژیم ایران ایقاز کرد که پولیتیکایان دشمنی ورا کردان رافق ورادو نیادن مایدلال حکومت AKP کشتا اپراسیونان قرکردن سیاسی را پیا پولیتیکایان قرکردن خوزادکی اصرار کنا درسیمده به بنداوی حسی پنبلیک دوی بن آوید مندی ماده بلتن خود اورو جا بدنای حتی بین را مجلس شاری درسیمامه ایران کردن و چولکسی کنگره خوی HDP وراشتن کاکی بلتنما نیادن مای دلال گریو ویشانی زندان اورمیه تپشتیان سیاسی کرد رامنا درمی هشت تپشتیان آستا کریتیک دیو و حتی بین را رژیم ایران کی هول دانا که نمایشا تپشتیان بشکینو گوره زونایشه که اورمیه یعنی درمی وشی هشت تپشتیان هر کشنو بنوگران نمایشکاران را درمی آلی رضا رسولیزی ور مردشتیو سرمیان ایران هشت تپشتی هوادای نیوشخانه لا پیروکینان درمان کردن رد کرد. نی هشت گروتیان را درمی خزر رسول مروت علی افشاری، یوسف کاکممی و محمد عبداللهی گرانو هوری داین شکنای شیخ و وردایش تپشتیان ی سرمیانان گروتخانه ی رژیم ایران زی رامنی گوره زونایشان سرمیانان رژیم اب مالباتان تپشتیان رقصه کردی و سروا قاندک دومون قچکی اینان گریو وراده تهدید کردی سرمیانان مالباتان رواتیو که اک دومون اینان خو وردایش نیوراده ای بسکنی شنی اینان ایدان بکری حتی بین را سر و پاشتاینا نمایش گریو ویشانی زندان اورمیه نمایشی پاشتاینی که هر کشنی بنه هرا زره ولات و تبری ولات اب نمایشان هایر آنجیا خوردایش تپشتیان سر Zindana Urmiye'de vervanekliyan numayisi grava vesani tepişteyen rameno. Kurdistan'ızdaki velat u teberi velatte seveta hayr bonzi na eser numayisanı poştayanı vrazini. Rehistina DBP gever u bajargehki tepişteyen Kurdi zindana Urmiye sürü serestisani rejima İranlı her suhumusnay. Velatizi bişuyaysa şişindoru İran. Şelik şundordu rıhme dorme guretana eskerana Türkiye ave rez guret u eskara kardisi çapemeni da guretoxan siyasi Kurdisteri zorvajiya İran'ı lanet kerdi. Kantona Cezir suka kamuş rodiki Soveta poştayana guretoxan bir teorbiyayana saziyana sivil nüstox hünermend rojnamavana numayisa mevrastini. Bir numayisa zilme rejima İran guretoxan sero protesto bi. Be aynı Armanca başvuru Kurdistan Diyana'daki numayis espi. Jedediz ciniyan numayiskarı bir eskara kerdisa poştay guretoxanı siyasi. Onca sukanı roşulatı Kurdistan Mahabat u Merivan'daki numayisanı poştayan emeği vrastını. Numayis, jedediz bir gencan virajya o zilm zorvajya guretoxan sürü amelanet kerdini. Velatın Avrupa'daki Kurdistan'ızı bir numayisan greva vesanin yitepişteyen siyasi yezindana urmiyeri poştvejyay. Suka Almanya Frankfurt'u rehistina pejak meydana operadıcı miting virast o vengda kuvvetana mavenneteviki verva zilmi tepişteyen sürü bu veng mevindiri. Suka Hollanda Den Haag'daki veri konsolosu İran'dı numayis virajya. Paytaxta Sivet Stockholm'daki bir ay veriya gencan komiteye pejak numayis espi. Kurdan rakayir velatizanı Belüç u Arap o xeyli rehistinanı binan ki tevri numayis bi o nekliyanı İran lanet kerdi. Faşist rohani! Faşist rohani! Faşist rohani! Hareketi Ceniyani Kurd KJK'zi ebjuda mustayine hayr antxo verdayşa tepişteyani siyasi urmiye ser KJK rejima İran devlete İran ikaz kerd ki politikayani düşmeniye vere Kurdan ra fek viradu her zevbin hareketi Ceniyan Kurdistanı jara vaşt ki vayri xo verdayşa tepişteyan bveji.
Koordinasyona KJK der heqe Grotxane Urmiye de xoverdaysa Grotoxane siyasi Kurdi de ju eskera kerdise nuskida. KJK eskera kerdiste da zonayane ki Grotoxi verva her babet politikayane İran ye zorvajiye u işkence, Tsondroziyo verva merdene sone xoverdayis kenebers. Eskera kerdiste sevata kabul kerdane wassizan venk diya İran. KJK ardzonki politikaya devlete İran yever ve şare Kurdi dügele İran'da kaosi kertpeda. Eskera kerdisi devamran nühteyen sero ame vindetene. Gune biero zonayene ki iyi ki bu her babet kistis kerdis u işkenceyen zindanan vast iradeye şare Kurdi imtihan kere her vakti tarihdi u her zadı bu xoverdayis ameyi tiyeri. Xoverdayis Grotxanene ki ametti rehevalan Kemal Pir u Mazlum Doğan Roşilat Kurdistan'da Reheval Hüseyin Xiziri vrasti her zavok şare Kurdi tey ciwiyeno helmzeno İczayandı hebena kuvvetin cevabı guret. KJK eskera kerdiste sevata vayir ve ciyayene xoverdayse veng da homete uniye devam kert. Devlete İran honak revo ni politikayene xoya xeravnan gune desinde caverdo wasizane Grotoxan gune kabul bikero. Ma sevata dorme xoverdayse Grotxane Urmiye'de büroya xoverdayse Kobane televi amayene devam u vila kerdene çalakyan vengdame vericoy ceniya Kurdi Piero şare Kurdi u dormeye histaran. هەولی دایەنێ تاڵانکردنی خۆزایە کوردستان یە دەولەتە ترک رامەنێ AKP وازەنا bi projeyane benda û hezsan Kurdistan bêmordemî bikero Dersîmê qisedi projeyê benda wê pembelik rغم ku bêqanûnî bi amevrastayen û xeylê dewan rapiya cayê bimbarek bine awê dê ameterman ternayen bin awê de mendî dewizanê xarik nayre isyan kerdî û nerazbiyan damısna. Kurdistan'da Serana Nevay'da devamı ve snayeni velatizi bir zor göç kerdi. Nikaki kombi benda ve hesan dane göç kerdini. Mavene dersim harpet u çevlikti benda ve pembelik rıhmükü ve jay bir vertek katago virniya zami guretini. Dola peri bir ava bir pır u sifte deva hariki dersim kısle bine avdiment. Deskiri çeyi desinde ameyt ol kerdine o necdiyi devedi heman nayru. Teyna çeyini gola hızır u pırdı hoverdayış ki bine avdimendi. Dersimra ju heyeti mavene didi hemsiri kabeli diya dersim Nurhayat Altun'a piyaşı deva harik. Altun azade da zonayını ki bervani politikayan pörü piya tekoşina bicerimi. Avukat Barış Yıldırım ki arzon ki ni politikayı devamlı tertele hirisi hot hirisi heşti. Eker rehistin nevimi o virniyana benda bu hesam mecirimi hardıma destimara sonu. Devuzi vervanaya her suhuanı zonu vane man nuvazimi duana khut ol bikerme. Nazade ami medina o nazade mireme. Na saat eratipiya marketuğa bir sebebeti devleta. Hetibina pörü dersimde verva xoza katliam ki devam keno hedef au ki dola munzur ki vertera bir o dardayene. Veziriya Turizm ve Kültür müracaatı seveta pautena dola munzur kararı dolu de doğa çünkü bir o pauteni da. Meclisa komi dersim time halburidi bir ju eskara kerdisa verva na karar her suha arzon. Hemsirikanı belediye dersi Mehmet Ali Bul, Nurhayat Altun, Seriki Belediye Pulur, Mehmet Maçoğlu ki tevri eskara kerdis bir. Nadedi ave pautok Barış Yıldırım kasiye kerd u dimira Seriki Oda Mühendisanı dörme Baran Bozoğlu kasiye güred. Bozoğlu arzon ki veziriya suku dörme bir kararanı huya virniya katliamı xoza kenara. Yadan maydala sevatakı mana mesele nababet qisey bikeri u durume dewzani mağdur pers bikeri serxata telefonu madı azayı komite pautena xozayı Dersimra Briz Haydar Çetinkaya serxata maderu. Briz Çetinkaya xeyrami bültenema. Ma bixeri.
Birêz Çetinkaya vera Kurdistan, vera Xozaya Kurdistan taybetîkî vera Xozaya Dersim, ank vera Dersim polîtikayê qir kerdin yê dewleta Tirk ramenî peynî dikî ev projeyanê hez yê pembelik çend dewî bin awê di terniyayê bin awê di mendî anika durumê dewizan dewizê xarik çi turiyo û her zewbîn nika mavajê nê virastinê nê projeyan derheqê nînan di sima wazê savazê. Nika Dersim'de zarı Dersim o şundur Dersim'de bir ses bendu vadeni gibi brazi naynara taytini vraşt heti pembelikla zagu perijin işte velat bingöl rayonu itara sonu çaban perira hotini baraj vraşt naynara en penidik na pembelik barajı vraşt kıdenit hatta nika zor protesto bir serva uskay fakat devlete peyser ok nevnet na baraj tedenit dika uska duiş butu bin vadmen jara ku uskara jara gola khzik bin vadmende orta hukuksuzluğuna girse baraj ku uska biraz kaçaho la devlet işte vazana ke na millet hardı hoda sürgün karo itav tol karo şirketler her ray kenara duyucu pembelik nika ortada mende na vajne vajir nika uska harde judo tıka şardı bir ponzas dönüm bir devlet nika serva her cümletre ju dönüm işte tıka tanazı dozo kadı tanazı ponzas dönüm bütün sıraçena evi peru besine kınıkı doyuz ju bon bivrazı binde bimano yani na vajne hem millet ma sürkün gano hem millet ma ortada verdano millet ma durumu zoru işte servanaynik işte Dersim'de tay protesto ami grint smak zonani işte ama na vajme ke peride hukuksuzluğuna girse ami Birêz Çetinkaya wazana nay pers bikara smakî ardizon ki na bendaw baraj bê huquqî qaçax amê virajtayen vera nay dewizî hetê huquqî ê dise bikerê serdayîş müracatê hetê rayanê huquqî bikeriyan. Yani tabii ki hakka doğru esta yine ok kerdura dava kerdura ama na hatta ki na dava kedinak her şey kedin o hetna şirketura işte mak kumeri naik vajine sarı Dersim'i serba pembelik zof reymen zof peyserdiment serba uskay protesto gırs nevraşt nukel özelleştiriyor mao işte sonraki uska bak ya na bendu vrazini na konu Dersim biro şermi uskak na hardına Dersim yo ama na vajine ke siyasi parti may derneği may kena Dersim'de ilk peyserment yani muzurda besnekene bir brazi tıkır mu ya primürede okey kome tepki koyayım zor kırso tepki zor kırso işte na zoka besnekene bir brazi fakat ne vajne serva peri peysermentime nuk kusurma ona wazan ke serva kanal smara bivajne. Birêz Çetinkaya ez spas kana madê nêre tepiyakî bültenanê xwe di zê televizyonê me nûçe nababet taqîb bikerê vane we siwar bê. Nîya Delal Kurdistan jî çarçoveyê xweserêya demokratîk di sîstemê xwe gam bi gam ronenê û îdareyê xwe yê mehilî heremî înşa kenê akenê nê cayan re ji dewkî Dersim de meclîsê şariyê sûk ame roniyayan. Dersim'de çarçove inşaya xweserê demokratîk di bi tewrbiyena meclîsanê mehlî û komanê dewan konferans viraziya netîceyê konferansê meclîsê şar ame îlan kerdin. Konferansê salona konferans yê belediya de viraziya
hem şaredaran belediye Nurhayet Altun û Mehmet Ali Bul hem serokî sûk yê DBP Ergin Doru û Merekê Dolaz ra piya xeyrî temsîlkarê sazgehanê sivîl û welatî zî tewrbî. Hem serokî sûk yê DBP Ergin Dorû qiseyane akerdinê kerd û visvîrî ki Tirkiye û Kurdistan di raversînê mihîmî est. Dorûyê her zewbîn kesêk emekî ci vîrdra ra demokrasî ra ravirt Silamî kerd. Badê qiseyan di 350 kes Weçîniyayê û Meclîsê Şariyê Dersîm ame îlan kerdin. HDP çewlikti kongreyê xwe viraşt parlamenterê sûk İdris Baluken û Niştox Huda Kaya Rapiya xelî kes tewrê kongrê bî kongre di hedef damiznayê HDP rê nerazî bename damiznaye. Teşkilatê HDP'ye çewlik kongreyê xwe sûk viraşt parlamenterê sûk Baluken û Niştox Huda Kaya Rapiya xelî kes tewrê kongre bî rêxistinê DBP'yê HDP'yê sûk Rapiya xelî kes tewrê kongre bî kongre ebevin derdişê hürmet serva şehîdan despa kerd. Balukenê kongrede qiseyê kerd û hayr and kampanyaya lînçkerdin yê vera HDP ser û nava maheta nika vera nêherîşan mirê xwe çewt nêkerd neyre tepyazî madê tesîmê nê polîtîkayan nêbê. Huda Kayakî ardizonkî êdî vera faşîzm ebi wijdan xwe ser bide. Peyco raporê gureyînê amê wendin û derheqê rapor de qiseya mêramiten. Netîceyê weçînayînan ser ve hemserokînê sûk Başak Aydoğdu û Ahmet Tuncel amê weçînayîn. Kongrede sloganê Kurdistan do faşîzm rê mezel bo berz bî. Kongre ebi govend giroten qediya. Niyadenimay Delal derheqê înfazê darehînê yê çewlikti tayne belgeyî anefedê vejiyayî û nê belgeyan zî raştiyê înfaz vejeno verçiman. Perdeyên emitiyê ser înfazê çar kesanê çewlikte abeno. Protokolê polîsanê cayê biyayîşî zî înfaz raş vejenê. Aya Roj Müdürü Emniyetê Çewlik Atalay Ürker, Yardımkarê Müdürü Emniyetê Atif Şahin, Serkomiser Hüseyin Hatipoğlu û polîs bi namê û raştê herîşê kamebî. Neticeyê de Atif Şahin û Hüseyin Hatipoğlu merdî. 2 saat badê nebiyayîşê qezaya dara hineyê Çewlik de wesayîtê bi plakaya duyas ara nosê bî hedefê Tîmanê Taybet. Tîmanê Taybet ewlê wesayît vindarna dim araziyê gula varnayî ser wesayîtê. Neticeyê nahêrişê de tewrê domanê çaraserî çar kesî kişeyî. Nabiyayîş ewlê zê lej û perûdeyşê kamê misneyen. Serokkomarê Tirk Tayyip Erdoğan vejiya verê kamerayan û vat faylan cezayê xwe guret. Serokwezîrê Tirk Ahmet Davutoğlu zê bi aynî rengî vejiya ekran û va fayl ameyê kiştiş. Li raporê balîstik de vejiya wertekê guleyeke polîsê miyan Çewlik de ameyê kiştiş û guleyê her di Kalaşnîkovê wesayîtê dara hinê de zêyo bîniye. Em perînde belgeyeke anafe xwarasnayê cî de bi reng û eşkera vejiya wertekê wesayîta dara hinê zonayîş amaya hedef giretin. Protokoleke nûyê cotmeh de polîsan cayê biyayîşî de hedre kerdê pir eşkera misneneke alaqayê wesayîtê navenda Çewlikê dara hinê ra çîna. Raporê polîsan de eşkera vejeno ki wesayîteke herîşê polîsan kerda plakaya vîs hîrê ya zî vîs çara. Rengê ye gewro û markayê ye Renault Flonsa. Tewrê nêzî wesayîta bi plakaya duyas ara nosê rengo spî û markaya Fiat Fiorina ya dara hinê de yena gulavaran kerdiş û çar kesê te de yena înfaz kerdiş. Niyadenimay Delal xwe verdaşê tarîxî yê Kobanî newa û jiyîn roj di rameno navendê Merkezî Çapemenî YPG derheqê pirodayişanê jû roj di damostayînda. Damostayînda vajiyakî serestî çeteyanê Daeş bi armanca îşgalkerdinê Kobanî roza newa û jiyîn dero pêrocepheyan di ver ve çeteyekî teyne zerê pawtenê derê çalakî û herîşê quwetanê ma rameno vijîrson di cephê başûr di mavêne quwetanê ma û komanê çeteyan di pirodayîsê amecûyayên quwetê ma na herêmê de tay cebirxaneyê çeteyan fişra xwe dest quwetanê cephe başûr Roşilat dormê merkeza hunet û kultur di komanê çeteyan rê nûmayîs virastî çarçıvê nûmayîsî çar çete amê kistin. Rojavayê Kurdistan Kobanî dormê dewa Koralî dikî quwetê ma komanê çeteyan rê jû nûmayîş virasto. Nûmayîştê jû motorsiklet îmha bîyo û di çete amê kistin.
Niya Denemay Delal Şervana Lejvana Mela KP Sibel Bulut de Sududiye kanunu de Prodaysanê Kobanê de weşiya xwe kerdivînî derheqê Bulut Mela KP û YPG jû eşkerekerdi şitay û soza ca ardinê û berskerdinê tekoşînê înan day. Xoverdayî Sverva çete Daiştî ji şervanê MLKP akî meterîsane YPG de tekoşîn dabiye weşiya xwe kerdevîn. Sibel Bulut bi nameyê kot Sariye Özgür Eylem Deniz de Sudedi Kanûnê Başûrê Kobaniyê deme ji operasyon Verva çeta de ginaydı. MLKP eskerekerdise xwe sewata Bulutê niyavat. Rêhevalê Masarya de su şeşê cotmeyê re nahet Kobanê dibiye. İ şervanê MLKP, YPG û YPG poşt sanayi bi poştê jûvinê çê bi çê kolan bi kolan xweverdayî kerd girs Kobanî ard vere îlan kerdine serkewtine. Ma vengdayî se Rêheval Sarya re cewab dame û sewata têrbiyayîna şiyayî se serkeftana Kobanî veng dame. Sare şaranê ma û malbatê xwe wesbû. YPG ki sewata Bulutê merkezê çapameniyê serra ji eskera kerdista û vat ma şervanê YPG û YPG yadê Rêheval Sarya ji yadê rêhevalan Serkan û Paramezekê desmala poştayî se şoreşgeriyê şaranama bî xweverdayî se xwe de dame ciwiyayene. Ma rîwalê şehadetê Rêheval Sarya ra reyna animezon ki xweverdayî ki şehîda ma ebu xwe feda kerdene kerd bi berz resneme serkewtene û vere yadê inandı bemetewt. KJK ki bi jû eskera kerdise nûskî ard zon ki î şehse Sibel Bulut'tu soze giredeyî se yadê Piero şehîdan dane û xweverdayî se Arinan, Kaderan û Sibelan kene berz. Şervanê MLKP Sibel Bulut şehadetê xwe ra avê rojnamevanê Esra Çiftçî re ji röportaj dabiye. Bulut vatbî ez besê kerdine cayê bîndî bibîne. La qeyta ju cayena sisteme de weşiya de serbestî mümkün nebiyene û ez jê ju ceniya azebe nayê qebûl nekerd. Ma îta de hem verva çeta Daîş hem ki verva zihniyetê camerdê xweverdame. Şoreşê Kobanê aynı demde şoreşê ceniyano. Sibel Bulut röportajda derheqê Supî Nejat ar naslidi û ki onca Kobanê'de şehît bî ard bizon ki şehadetê cı jê ju şervanê MLKP û YPG zaf rûmetino kesekî vicdanê xwe este verva hond qetliamanê çeta xweverdayî Kobanê teyîna niya niyedane tey cacêne. Nûmayişa nobet ya serva serbestiya rayverê şarê Kurd Abdullah Öcalan Strasbourg'da verbana Konseyê Avrupa'da ramena na hefte komaka suka Almanya Heilbronn raşî na nûmayişê dewrgirotî. Seferberiya Kurdistan jan ya ser ve serbestiya rayverê xwe ramena nûmayişa nobet ya ki 25 Haziran 2012 de ebi waştana serbestiya Öcalan ver Konseyê Avrupa'da dest pakerd ramena komaka suka Almanya Heilbronn raşî nobet dewrgirotî. Nûmayişkaran eşkere kerd ki heta ki rayverê înan serbest bibo êdî nûmayişanê xwe biramne û veng day Kurdistanê jan ki tewrîna nûmayiş bibe. Kurdistanê jê ki nobeteyê serê sodir saet 7:30 ra heta 25 sanî nûmayişa xwe ramene. Heta bînra înisiyatîfê Öcalanê rê serbestî İstanbul Fatih ver metroyê Aksaray'da serva arêkerdina îmze stand ronay. Ya Denemay Delal operasyonu qirkerdinê siyasî yê hikûmeta AKP'yê vera Kurdistanê janzî ramenê sûkanê zeyî wan Stenbol, Tersus û Riha de 8 kesî amê binçim kerdin. Wan û Stenbol'da vizir operasyonu qirkerdin viraziya xezaya wan Edremit'te polîsan eşkeyeyan ser û hemserokî HDP'yê qeza Recep Gültepe û hîrî kesanê bin kerdî binçiman xezaya Stenbol Arnavutköy dizî rayveberê HDP Yavuz Kahraman zî amê binçim kerdin. Heta binra dişmeniye hükümete AKP ya vera dirbetinanê xweverdayînê Kobanî û kesekî yardım danê înan rameno welatîşê Kobanî yê binameyê Çawiş Mihemed Elî Hesen veriya aşmekê herbê vera çeteyanê Daiştê dirbetin be û ê hewaday nêweşxaneyê Riha nûjû aşmî û Elî Hesen nêweşxane de yên derman kerdin. Birayê ê Xelîl Hesen û laj APC Hemze Hesen zî ê het demanenê. Quwetanê dewleta Tirk hûrdî welatîzan kerd binçiman û bêkî qanûna newî AKP bike û pratik xalê qanûn şixulnay.
ters sustuzi polisan mehla Barbaros'ta eşlikeye Hüseyin Çiçekser neticede Çiçek ame binçim kerdin. Ya denemay delal mavena hükümete AKP u cemaata Gülen'de herbi rameno vizir vera çapemeniya cemaati Gülen operasyonu binçim kerdin amey rameten u netice operasyonda bidesan kes amey binçim kerdin. Hemvere çapemeniya Gülen vizir operasyon dest pê kerd. Xêla polisan AKP yeni Bosna da eş ser navenda rojnameyê zaman. Hete dozgeriya Komera Türkiye İstanbul ra eşkerekerişek derek operasyonu da ame dayın ki kararı binçimkerişe hiris seri kesan ame dayın u hatta inki hiris yok kesi ameyi binçimkerdiş. Listeye kese ke dobiyare binçimkeriş de keseze Hüseyin Gülercan izde Fethullah Gülen yan uzunayış u müdüre peroye rojnameyi zaman Ekrem Dumanlıke jover operasyonu hemvere çapanini serbest rojnameyi xoda pavut bizi esti. Dersim dezi komiserek ame binçimkerdiş u o berdiya İstanbul. Zebinam yan biçim kerdo xanda hünermend u senarist ziyanı tek Türkiye u sungurlar ziyasti. Hükümet AKP u cemaat Gülen piya duya ser velat idare kerdi. Mavena her yanda saran de hanzar duyas u hiryas de lej iktidari dest pê kerd bi. Bu operasyonu berayê hotyası kanun de hanzar hiryas de rasoy merhalaya neve. Hükümet AKP u cemaat Gülen taybeti sara de hanzar dira hatta sere sara de hanzar hiryas hemveri Kurdan lejev wertak ramit. Mavena saran 2005, 2006, 2007 da kanun tivariye vazife polis ze kanun takoşina bi terör yasayir lejî vejiya. Sara 2007 ser heraman pawten medya herî hawayî viraziyayî. Aşma Sıbatî sara 2008 ver vazap operasyon işgalkarî şivraziya. Çaras Nisan sara 2009 da bin name strateji entegreyî de hemvere siyasetmedaran Kurd operasyonu qirkerîşê siyasî dest pê kerd. Miyan saran da bi hezaran kesî tepêşeyî û kerdî zindanan. Sara 2011 aşma Temûz de binê namê modela Sri Lankada zê hemvere gerîla û şarî operasyonên askerî dest pê kerd. Sereda Uğur Kaymaz û Ceylan Onkol bi sehan domenê Kurd hete polîs û askeran re qetil bî. Vîs nûyê mijdarê Sara 2011 de Roboskî bombekerişê sivîlan de miyan daxeyla ci domonî hêris 4 kesî qetil bî. Nûyê çile 2000 hêres de zê paytextê Fransa Parîs de Azaya PKK sakina cansız, Azaya keneke Fidan Doğan û Leyla Şelemez ameyî qetil kerdiş. Mavena saranê 2002 hêres de 486 kesî hete polîsan re qetil bî. Peyniyena hefte kongre civata Pêroyî yekê de viraziya û peynînameyna civata Pêroyî aşkere bi peynîname di serbestiya rayverê şarê Kurd Abdullah Öcalanî û destçikerdinê demê müzakere amewaştin. Komiyaysa KCD Ahmet'te Merkezi Kültür Yegencan ya Cigerxund Vrajiya û xeyre kararı mühimi ameyî guretene. Peynînamede liste terör revetene PKK rebici hatta İran'da vere idam guretene bine dest ser nüsteyandı vastiz û vengdey sanca guret. Nuhteyeke peynînamede re niyare. AKP verniyaz rayvere şare Kurdi Abdullah Öcalan'ı re cevap niye de sermiyaniya xuniyat hurendi gunena necdi biyayis bıvırno. Kongrama poştana taslağa müzakere ye Öcalan'ı û sevata zı pratikte gureyena. Kongrama poştana xoverdayse şaran YPJ, YPG û Cenyanê Kurdî yever ve çeta Daeş. Dewleta Tirkî gune poştayse xwe yê çeta zaverdo û sewata yardiman desinde ji koridoro însanî rakero. İran'da xeyli welatparêzî ameyî îdam kerdene Kurdan sera zordariya dewletê İran dewam kena ver ve nayeke çond roziye gurutxananê İran'da grevev yesaniye rameno. İran gune desinde îdaman bivîndarno zorvajiye biqedeno Sewata çarekerdene demokratik ye mesela Kurdî dest bi diyalog û müzakere kero. Kongrama başûr û Rojavaya Kurdistan'da hemkariye quvvetane HPG, YPJ, YPG û peşmerge zaf mühim vînena û sewata kombiyayene kongreyê netewî û ronayene quvveta pawitana wertaxê gurenayîsanê xwe qerarên ramena. Sewata dewam kerdana demî û rasterast vrestene müzakereyan, Birez Öcalan û eyni demde verecoynê wese giranan Piero Grotoxa siyasî gune desinde biyere serbest raver dayene. Homete PKK ji rexistina siyasî ye Kurdan qebûl kena. Narîwal re PKK listeye terorî re gune desinde biyero vetene.
Devlete hatanıka mesela Aleviyan de game niye este u vazena Aleviyana xuronu. İhtiyaca Aleviyan zon ardene niye nas kerdene ya. Hukumat vazeno bu vetena pakete tibariye homete sistem adı totaliter bu varazo. Paket vere demi u demokratik biyayene de mane beno. Ma seresizane hukumati yever ve demirtaşi u operasyonane kırkerdene siyasi je lete na paketi vineme u vervadzı poştame demirtaşi. Qetilkare hem welatizane ki serhevadayene şeşi hu zotmehe de ame 2 sene gune bir yere zelal kerdene. Bende sera desye veçinitisi antidemokratiko gune bir yere wedar dayene. Kongrama xoseriya demokratik je ju projeye piye civiyayı svinena u inşa kerden adzı bu piyero qerarini ya xo ramena. بلتنا معي نوي أو رونابي حتى مشت بماني وشيدة